Cêk bin, cêk nîbin. Yo lu, yo verg û yo şer bin. În hîrê hemi ben embaz yobinon. Rojêk ruşên ru benatê xu di mişorî kên. Von ma pîya xu ri vêş sêd, ma heya şo çita sêd ke, ma şon diz gên xu ri bar kên. Sersê diyon hîrê hemi şin sêd, yo arweş, yo mêşna, yo qatir sêd kên. Şon diyon şer vinon luyo ver, vun bêne ma xu ro sêd xu bar bik. Verg ra vun, verga tu şu sêd ma biyar ma ri bar bik. Verg şin sêd an, arweş don lu, mêşna xu ri gên û qatir iz don şer. Şer don biro verg kişon, vun en sê yo barkerdiş, ti pêra nîzon bar bik. Ena luy ra vun, luyê ti ma ri bar bik. Luy hîrê hemi sêd dona şêr, vun arweş ti xu serse wên, ti mêşna nîma ruej wên û ti qatir iz şond wên. Şer vun, aferem luye, ti ina barkerdişa weş ti ça ra musê? Lu vuna, ena barkerdiş e în verg ra musa, en verg zo war de ey ra musa. Mi ra zur, Homey ra raşt, mi uja ca verda ez omîya.